Quand une personne hante ta vie, ce n'est pas parce que tu es faible, c'est parce que tu as aimé vraiment. Quand on a ressenti une vraie connexion, se comprendre sans parler, ressentir l'autre, avoir des frissons juste avec un regard, le cerveau et le cœur ont du mal à accepter la séparation. Ton corps se souvient, ton esprit rejoue les images, tes rêves continuent l'histoire que la réalité a arrêtée. Et ça fait mal, très mal. Pourquoi c'est si dur d'oublier? Parce que tu n'as pas seulement perdu une personne, tu as perdu un futur que tu imaginais. Parce que ton cerveau était habitué à sa présence. Parce que l'amour crée une sorte d'addiction émotionnelle. Parce que tu ressens encore le désir, le manque physique, la chaleur, les bras, la peau. Et ça ravive tout. Ce n'est pas honteux, c'est humain. Je vais te répondre avec douceur mes vérités. On n'oublie pas en forçant. Plus tu dis je veux oublier, plus ton esprit s'accroche. En avançant, acceptant que tu aimes encore. Ce n'est pas un crime, c'est une preuve que tu sais aimer fort. Coupant les rappels, moins de photos, moins de réseaux, moins de musique liée à lui. Changeant les habitudes, le cerveau a besoin de nouvelles expériences pour créer d'autres souvenirs. Écrivant tout ce que tu ressens, pas pour l'envoyer, juste pour vider ton cœur. Acceptant la douleur au lieu de la fuir. Les larmes, c'est le cœur qui se nettoie. Et pour les papillons dans le ventre, les papillons ce sont des hormones de l'attachement, du désir. Ils disparaissent quand ton cerveau comprend que la sécurité ne vient plus de cette personne. Mais ça prend du temps. Je vais te poser une question importante. Est-ce que tu souffres parce que tu l'aimes encore? Ou parce que tu espérais qu'il t'aime comme toi tu aimes? Ce n'est pas pareil. Tu dis je veux souffrir en silence. Non! Ne souffre pas en silence. Tu as le droit d'aimer fort. Tu as le droit d'avoir mal. Mais tu as aussi le droit d'être aimé de la même manière. L'amour de ta vie, ce n'est pas celui qui te fait pleurer chaque nuit. C'est celui qui reste